æðislega að fá þig heimsókn. Já, bara takk fyrir að bjóða mér. Ég byrja á kókosvatninu bara. Jú. Og þú varst að opna kókosvatn. Finnst þér kókosvatn gott? Mér finnst kókosvatn mjög gott. Já. Og fór oft í Costco og kaupa mér alveg svona stóra kassa af þessu. Já. Og þannig að þetta skemmtilega drykkur. Hvar fæst þetta? Sko, þetta er Númi vinur minn, hann að koma þessu þetta er komið alveg í einhverja líkamsræktarstöðvar, einhverja veitingastaði og svo þetta komið í Fjarðarkaup. Já. En hann ekki ennþá komið í svona stóru mainstream Krónuna og Bónus og já. Ég er ekki einu sinni viss hann sé að leitast eftir því, sko. En hann með háleitt markmið að koma þessu ofan í unga fólki í staðinn fyrir orkudrykki. Já, það væri náttúrulega frábært, sko, og sko, fyrir utan allt koffinni og það allt, sko, að allt hitt óti sætuefnin og svona. Já. Við viljum ekki vera að drekka það, sko. Nei, nákvæmlega, förum aðeins, ég ekki bara dýfa okkur beint í djúpuleginu og fara í það. Förum í sætuefni. En ég hef að hugsa, sko, að þú ert búin að venja einhvern á vöruna þína og í vörun er koffín. Já. Þú veist, þá er mjög ósangjöld keppni að reyna að láta eitthvað fá eitthvað sem er ekki með koffíni. Því koffín er náttúrulega með svona feel-good faktor, sko, og pikkar þau upp. Og þannig að, ég mann þegar ég var, bara fyrst þegar ég var að byrja að drekka kaffi, þú sagði þetta er heldur góð vara, sko. Já. Ég að fara að kaupa hana bara hverjum degi. Já, akkurat. Þetta er svo mikil fíkn í þessu og þetta er svo næs, þú veist, fyrsti kaffibóllin, en síðan, þú veist, kaffibóllin númer 7, þú veist, þá er kikkið farið, sko. Já, ég er eiginlega bara kikkið er eiginlega farið hjá mér í kaffibóll 2, sko. Já, einmitt. Þess vegna er ég eiginlega bara í svona 1-2. Já, maður heldur ofta áfram. Ég er enda að reyna að vera meðvitað, sko, að telja kaffibóllana. Þú veist, að við ekki að drekka bara, þú veist, svo tímbilum maður var fann að setja bara kaffibóllan í vélina og svo glemdi maður að drekka hann. Þannig að bara, þannig að þú veist, löngunin var ekki meira en það, sko. En hvað, sko, einmitt, ef ég fer bara alveg, ég veit náttúrulega að þú ert mjög vel aðri í heilsu og ég tel mig vera búin að kynna mér þetta mjög vel. Ef við dýfum okkar því hún nefnir sætuefninu þetta. Já. Ef ég, sko, það eru tímabil þar sem ég nenn að fara onni í þessu ormahólu. En svo stundum er ég bara, ég ætla bara að vera eins og hesturinn hérna bara blindur aðeins, skilur. Það er eiginlega bara glæpur gegn mannkynni, hvernig allt þetta dót var bara komið í öll matvæli og leyft og þetta er bara að eyðileggja okkur. Já, ég veit það og það er svo þægilegt að vera í svona ignorance, þú veist, einmitt, bara þú veist, hvað má maður ekki gera neitt og má ekki vera eitthvað næs og svo er allir með, þú veist, drykkirnir er eitt. Þú veist, af hverju erum við alltaf endalaust að kaupa gosdrykki, sama hvort það er sódavatn eða Pepsi Max eða hvað það er orkudrykkirnir og allt, af hverju þarf fólk alltaf að vera með eitthvað dós í hendinni? Þú veist, þetta er bara vani. Og að þetta sé eitthvað, þurfa að vera partur af daglegu lífi og ef fólk fyrir að skoða hvað er í þessu. Númer 1, gos er ekkit frábært fyrir meltinguna. Hvort sem það er sódavatn eða eitthvað annað. Þú veist, það kemur bara loft með þessu og við þurfum að passa vel upp á meltingun okkar. Og við erum með vatn í krananum, en það eru auðvitað til drykkir eins og þessi sem þú ert með hér, sem eru góðir, en þegar fólk drekkur þetta er ekkert voðalega gott, af því að bragðlaugarnir eru orðin svo brenglaðir. Þegar við erum alltaf að setja ofan í okkur sykur og sætuefni, okkur einasta degi, að þá hættur að finna eins og allir bara af ávöxtum. Þá finnst þeir bara að vera súrir. Þannig að þetta er bara ógeðslega vondur ávani og sætuefnin. Þú veist, þetta byrjaði þetta þannig að sætuefnin voru kaloríulaus. Það var alltaf allir að telja kaloríur. Það var eins sem skipti máli að því að fólk var kannski bara að reyna að passa upp á línurnar og vera ekki að fitna og svona. En það gerir kannski ekki alveg sér grein fyrir öllu hinu sem þetta er að hafa áhrif á. Bara bólgur í líkamanum. Kemur sætuefni, bólgur í líkamanum og í meltingunni sérstaklega, ef þú verður að pæla í línunum, þú fitna við það. Algjörlega. Og þeir eru illt í liðunum og svo er þetta bara, ég er alltaf með hausverk, hvaðan er þetta að koma? Og sko, heilsubransinn er náttúrulega grimmur í þessu. Öll próteinstykkin, drykkirnir, próteinin, fullt af alls konar matvöru og líka mjólkvörum. Þú veist, það er ekki bara kannski sett sykur, það er líka sett sætuefni. Og allavega Inga vinkona mín segir að þessi sætuefni eins og aspartam og súkralósi að það styttist í að þetta verði bara bannað af því að þetta er það óhollt fyrir okkur. Já, einmitt, þetta er hérna, sko ekki, því ég vil núna einmitt vera í því bara að vera, hérna, ég stend við það sem ég segi og ég er svolítið sódavatnsvíkil, sko. Já. En ég veit þetta alveg, þetta er þú ert að segja. Já. Þannig ég ætla núna bara úr því úr að segja þetta, ég ætla að draga úr, ég er að drekka svona
kannski 2-3 sódavasdósir, taka eina niður á dag, sko. Já, byrja á því. Já, byrja á því. Og þú veist, það er enginn að segja, þú veist, ég fæ mér alveg Coke Zero og svona, en þú veist, það er að vera, herðu, ég veit að þetta er ekki gott fyrir mig, en ég ætla samt að gera það. Já, og einmitt verið í meðutund og það líka munur á því hvort þú ert að drekka 2 lítra eða hálfa dós. Akkurat, ég meina það. En einmitt þetta, þú veist að því þau eru, sko, kynslóðin mín. Ég byrjaði að pæla mjög mikið í heilsu í kringu 20. Já. Og þá var þetta bara low fat. Og snýrist allt einmitt að ná í sixpackin og allt þetta. Ég hugsa mér hryllings til þess hvað ég var að láta ofan í mig þegar ég hélt ég væri að lifa rosa heilsusamlegu lífi. Það var bara, þú veist, einmitt, eitthvað artificial protein dót, það er þetta diet og þetta, en alls ekki smjör eða rjóma, sko. Nei, einmitt, það var svo fyllandi. Og þá er mér komin í að manni finnst stundum, þú veist, þetta, þegar einhver segist hafa, bara öðlast mikla veljiðan af því að fara á karnivór eða gera eitthvað, þá stökkva alltaf upp einhverju sérfræðingar daginn eftir og nánast með gömlu leiðbenningarna frá landlækni sem er bara, sorry, þetta er bara ekki rétt, skilur. Ég mitt lærði stærsti næringafræði kursin í næringafræði háskólanum. Ég voni þetta sé orðið öðruvísi. Ég tók hann sem aukafag, sálfræði. Þar var bara aspartam með dietgos, bara þú þarf að drekka baðkara þessi eitthvað að fara í gegn. Þetta er bara, nei, rámt. Þetta er bara rámt. Þetta er í bóki í háskólanum. Já, ég veit það. Ég skoðaði næringafræði á sínum tíma, hvort þetta fara og læra það, en svo bara hafði ég ekki áhuga. Þetta var ekki að fara að gera neitt fyrir mig, sko. Nei, og þá er það líka þetta, sko, með ég veit ekki hvað orðið á notin, það er svona, ertu að tala út frá reynslu eða ertu að tala þegar þú lest eitthvað í einhverju bók? Já, ég mitt, akkurat. Ég sé þetta alltaf, mér finnst þetta svo áhugavert tengt heilsu. Að einhver fastar, fólki sem er mest á móti föstum, hefur yfirleitt ekki fasta sjálf. Nei, ég mitt. Fólki sem er mest á móti karnivór hefur ekki prófað. Og það er svona, ok, ef við ekki að segja er ekki lágmark að þú ætlar að fara að vera með einhverja rosasterkar skoðun á þessu. Að þú hafir reynslu af því að prófa þetta á þínum eigin líkama. Já, ég mitt, akkurat, prófa og þá sjá hvernig það líður. En það er líka, sko, annað í þessu að við erum svo ólík. Nákvæmlega. Og þú veist, næringafræðin setur alla í sama kassan. Þannig að ég með minn líkama og þú ert með þinn líkama. Þannig að ef að karnivór hendar einhverjum, er það ekki bara frábært? Það er alveg sama hvaðan gott kemur ef fólki líður vel. Má það þá ekki bara vera þannig og tala einmitt út frá reynslu, en það þarf ekki að vera karnivór hendi mér. Ég veit það kannski ekki nema að pröfa og þekkja minn eigin líkama. Þannig að já, og þú veist, þetta er svo ótrúlega þreytandi. Þessi, hvað maður segja, þessi fræði heimur, það er líka svo mikið hrokiðar. Og það er eitt að koma fram á fræða, en það er annað að tala niður til fólks. Og það finnst mér rosalega, leðilegt og alltaf svona, þetta er svona mean girls stundum syndrom hana. Þetta er svoleiðis. Ef einhver er að tala og búið að ganga vel og er að, þú veist, það er fullt af fólki að núti sem er líka að reyna að fræða og hjálpa fólki sem er ekki næringafræðingar og hafa gert það með mjög góðum árangri. Það má ekki taka það af þeim. 100%. Þannig að ef að þetta fræði samfélag, næringafræðingarnir, og það eru margir ofboðslega klárir og frábærir í því sem er að gera, af hverju stíga þau þá ekki bara upp og opna virka Instagram síðu og eru bara fulla að fræða með jákvæðum tón. Nákvæmlega svo segir, með jákvæðum tón. Það væri æðislegt. Ekki bara ég er að tala niður til einhver annara sem eru jafnvel að segja, heyrðu, mér leið vel að þessu, en það þurfa ekki allir að vera í þessu. En mér leið vel að þessu og mér langar að segja frá því. Já, einmitt. Sem er bara, veist, að ég tek svo innilega undir þetta sem þú ert að segja með, veist, ég fyrir mig er búin að prófa eitthvað svona alveg keto, ekki reyndar karnivór, en þú veist, líka með minn kallar á flókin kolvetni. Já. Og ég finn bara, það er eitthvað, líka með minn segir bara já takk, einmitt. Rótagremmeti og eitthvað svona dót. Og þá er ég bara, ok, ég sé eitthvað annan og frábært, þetta svinn virkar fyrir þig, en ég ætla að vera sérfræðingur í mínum eigin líkama. Já. Það er bara þannig og þú veist, ég kona og þú ert kallmaður, það gerur okkur strax mjög ólík hormónakerfin hjá okkur. Hvað stærstu svona breytunar sem maður myndi vera? Það er auðvitað hormónakerfið, myndi ég segja, og svona, ég myndi halda eins og til dæmis karnivór, hendi kallmönnum betur. Þið eru með meiri vöðvamassa heldur en konur og við eigum það til, þú veist, meltingin hjá okkur getur verið viðkvæmari. Og svo þetta, já, þetta er alveg flókin spurning, sko.
hvað það sem gerir konur og kalla ólík en flestar rannsóknir sem hafa verið gerðar til þess að segja svo föstum eru gerðar af kallmönnum að það svo erfitt að rannsaka konur af því að kerfi okkar flöktir svo mikið. Akkurat. Og þannig að við þurfum að passa rosalega vel upp konur. Ég þekki kvenlíkamann miklu betur heldur en kall. Ég var opaslega lítinn áhuga fyrir kallíkamannum. Þannig að við konur þurfum að passa rosalega vel upp á streitu stigi hjá okkur og það aftur tengist hormónakerfinu. Þannig að fasta og kæla frábært en það getur keyrt streituna eins og hátt hjá okkur og það allavega eins og ég var að lesa daginn eins og fyrir konur að fara að kæla frábært en það þarf kannski ekki vera eins kalt eins og fyrir kallmennina til þess að skila árangrinum skilju og ég líka búin að prófa þetta allt saman og ég veit ég myndi aldrei fara alveg á carnivore ég veit mörg svona frábær benefits inn í en ég þarf líka kolvetnin og svo getur verið hvað við að gera? Situm við í vinnun allan daginn, fyrir svo kannski bara í göngutúr eða erum við að vinna erfiðisvinnu þar sem að við erum mikið á fótum þannig að það getur líka verið svolítið eftir ástíðum á sumrin þurfa að borða öðruvísin á veturnar konur þurfa að passa upp á tíðarhringinn sinn erum við ungar eða eldri konur þurfa minna heldur en yngri og það auðvitað líka við kallmenn að því að kerfi á okkur að hægja á sér og svo kemur breytingarskeiðin í þetta sem að reyndar kallmenn fara í gegnum á einhvern hátt það bara, aftur ég nenni ekkert að kynna með það eitthvað endilega skilu en ég veit að það ábúrslega lítið sko í dag ég bara að vinna með konum og mér finnst það svo skemmtilegt konur svo magnaðar verur bara líkaminn okkar hugurinn, tilfinningarnar og að sjá konur blómstra bara elska ég. Kallmenn miklu einfaldari. Þú lætur þá bara hafa eitthvað, bara borða bara þetta og ef þeir eru reddi þá bara gera þér það. Djöfisir alhæfingar þetta. Já, ég veit sko, það. Þegar þú ert að tala, þá mitt talandi að vera svona aðeins in tune. Ég stundum bara, þú veist, ég aðeins meiri, sko, því mamma mín með Addisons sem kortisol vandamál. Já. Ég keyrði mig rosa út af streitu og þegar að vera að tala svona dót, þá ég stundum aðeins meira feminin megin í því að allt inn í mér að segja í mitt þegar ég var í kuldanum sem mest þá kom það bara strax áður en fólk fór að tala já, heyrðu, þú ert samt að passa streituna það bara ef það var dagur sem ég var ekki vel sofin þetta ekki gott fyrir mig ég fann það bara og það eins og að því ég nefndi Núma sko, að hann svona, þú veist, hann líka bodyworka fólk og hann svona pínu sjaman sko, að innsæð kikkar inn og þá finnst mér ofta fólk sem komið með langt í heilsu það alltaf í tengslum við, þú veist, einmitt, eitthvað gott fyrir mig í dag en ekki alltaf á morgun og þá ertu ekki lengur í bara höfuð, já, ég á að borða svona mikið, ég á að vera svona marga mínútur í kulda, ég á að gera þessa æfingu það vantar allt flexibility í þetta já, einmitt, akkurat, og þá kemur þessi sko, og auðvitað eru allir þannig þá kemur þessi meðvitund hvernig líður mér og stundum og eins og, veist, ég hef alveg gert þetta líka keyra mig bara út bara allt í botni og þá veit maður ekkert hvað gott fyrir sig eða ekki og þá bara vera að rífa sig upp 5:30 til að fara á æfingu klukkan 6 af því að ég var búin að ákveða það þá verður það bara gert í dag og ég á bara að hlaupa í dag klukkan 6 og ég fór alveg mjög langt með þetta sjálf að vera bara ekkert að hlusta mér var illt allstaðar mér var illt í bakinu veist, ég var dauðþreytt en ég var ekki að hlusta á það sem að líkaminn sagði við mig og það auðvitað líka það stórt vandamál og það þetta streitur samfélag eins og við búum í alltaf allt í botni og við þurfum að gera þetta og við þurfum að gera hitt en ef við stöldrum aðeins við og við þurfum aðeins að bara anda og veist, gera öndunaröfingar og bara byrju hvað gerast, hvernig líður mér í dag hvernig hugur minn, hvernig tilfinningarnar hvernig líkaminn og líkaminn síðasta víð sjáðu, ef að líkaminn farin að kvarta þá erum við alveg búin að fá margar viðvöruna bjöllur á leiðinni góðu punktur að því ég hef hugsað með að maður segir þessi þrýr sko, kannski það sem mest
svona subtool og spiritual body, svo kemur emotional body og svo kemur physical body. Þannig að þú ert farin að fá einmitt verki og svona, þá ertu komin í það sem mest, sko, ef ég er að sletta svolítið mikið, svona dense, þú veist, en á undan var einmitt, þú veist, sko, ef þú ert að keyra það alveg út tilfinningalega og ert ekki í neinum tengslum við andlega partina þér, þá mun líkaminn á endanum segja bara, heyrðu, og ef þú síðan hlustar heldur ekki á líkamann, þá endar það náttúrulega bara með sjúkdómi eða einhverju bara mjög slæmu. Og þetta er svona skýringamódel sem er kannski ekki í háskólabók, það er bara allt í innsæðinu mínu sem segir mér, þú veist, þetta er módelið, skilur. En þetta í jóganu mjög skýrt. Algjörlega. Já, ef maður fer að kafa hún í jógafræðin, að þetta er til í bókum nefnilega. Við bara kunnum kannski ekki endilega að lesa það eða skilja það. En þetta er bara svoleiðis. Þannig að fólk, ef það er að fá, og ég er ekki að tala um þú getur lent í slysi eða það getur verið eitthvað í fjölskyldinni. 100%. Ég er ekki að tala um það. En þú veist, ef þú ert að fá skyndilega, og ég er heldur ekki að tala um breytingaskeiðið. Þú veist, þú getur fengið frosna öxl bara út af breytingaskeiðin. Ég er ekki að tala um það. Og þetta er náttúrulega svo flókið. Þú veist bara, hvað er hvað? Og eina leiðin til þess að finna úti er að tengjast aðeins sjálfur sér og slaka og ég oft stundum líka svona áhyggjur af því ég vinn svo mikið með konum, áhyggjur af þessari brjálegu keyrslu og þessari pressu sem við erum undir og þú veist, kannski með konur sem eru að standa sig frábærlega vel og eina sem er verið að hugsa er að það er, þú veist, eitthvað 2 kíló sem við endilega að losna við og í staðan fyrir að bara herðu, þú veist, mér líður vel ég er í góðu formi þú veist, lífið í góðum gýr og þá verður að láta þetta bara eyðileggja allt það skiptir engu máli sem einmitt að því, það er svo gaman að tala við því ég alveg á hinum pólnum að ég eiginlega bara að vinna með kallmönnum ég er náttúrulega mest að vinna við þetta podcast en ég með 2 kallahópa núna í svona lífstíls og ég einmitt búin að vera að láta Lindu P. mentora mig svolítið og hún hefur bara með konum einmitt og mér er svo áhugavert að það er klárlega mjög mikill munur á köllum og konum og þetta sem þú sagðir áðan er svona ef maður vill alhæfa örugglega rétt en ég einmitt að sjá samt svona ákveðin rauðan þráð hjá okkur strákunum og það er sama, skilur, það er bara allir finna einhvern veginn það er alltaf ganga vel, ég er að gera góða hluti í vinnu, en ég er ekki ná að hægja á mér. Það er einhver streita sem veldur ég þarf að fara á mikið í síman. Ég er alltaf, skilur, og það er eitthvað ætti að vera öðruvísi og ég held að þetta sem ætti að vera öðruvísi er bara að geta setið rosa vel í eigin líkama. Þess vegna bara horft á vegginn í 10 mínútur og liði vel. Já, einmitt, akkurat. Skilur, og ég held að þessi orðið bara svona næstu í eitthvað svona samfélagslegt ég verði ekki að sleppa mein á Íslandi. Ég sem það auðvitað hund og brallstaðar. Já, þá kemur maður líka ef maður leifir sér að vera aðeins meira svona vúvi. Bara erum við núna að koma á tíma þar sem, þú veist, við erum búin að vera að vinna á einhverju svona generational trauma. Og nú, þú veist, þetta er náttúrulega bara lífsskilyrðin hérna voru svo hörð. Þið þurftum bara að lifa af. Nú höfum við allt til alls og þá höfum við loksins möguleikann að fara að vinna úr þessu. Sem bara, heyrðu, þú veist, við höfum allt, en samt einhvern veginn ekki, þú veist, akkur getur lífið mitt ekki bara verið aðeinslegt? Akkur lífið mér ekki vel? Já, ég held að þú veist, það í DNA-inu okkur að vera með, svolítið svona hörð og keyra og Íslendingar og sem frábær eiginleiki. Æðislegur. Við þurfum bara að geta notað hann rétt og við lærum það yfirleitt, sko, þegar við erum búin að klassa á vegginn, skilu, því miður. Af því að það, þú veist, og ég veit að þú veist það líka, það 100%. Ansi vont að keyra á vegginn og það kostar vinnu. En ég held samt að, já, þú veist, læra að slaka á, leggja síman aðeins frá, þú veist, það vitið allir og alltaf vera að tala um þetta og svo, þú veist, ég er ekki að segja, ég sé eitthvað fullkomin, ég er alltaf með síman á lofti og svo er maður að vinna og kíkja og, þú veist, svo er þetta bara einhvern veginn gróið í hendina á manni, sko. En ef að við, kannski þó er ekki nema bara að setjast niður, sem þú ert að segja, bara í 5 mínútur á dag og bara sleppa símanum, þú veist, máli verið eitthvað jógatónlist, bara aðeins að anda og slaka, að það gerir svo miklu meira þessar 5 mínútur heldur en að fólk kannski gerir sem grein fyrir. Algjörlega. Þú veist, þetta einhvern veginn svona, bara eitthvað svona töfrapilla fyrir allt. Þú veist, stundum maður líka svolítið svona fastur. Það ekkert að koma, maður bara að vinna, þú ert bara að gera og græja og skera og svo maður bara, þú veist, af hverju, þú veist, það ekkert creativity, ég ekki að fá neina hugmyndir, mér líður ekkert sérstaklega vel, en bara þetta að setjast niður í 5 mínútur eða 10 mínútur og gera öndunaræfingar og þetta bara ástundun og þú veist, 100%. Og núna ég líka bara að minna sjálfa mig á hvað þetta ótrúlega mikilvægt, getur, sko, gert svo ótrúlega mikið fyrir fólk.
og fyrir mig sérstaklega. Þessi þáttur áskriftaþáttur. Inni á sölvitryggva.is fá áskrifundur aðgengi að öllum útgefnum þáttum, aukaefni og nýjum þætti í hverri viku.